Pathian zara Nunna Thar sarmon kan lo shu hleithei dona ama saberin Pathian chunga kalom mani tikha kan soi ma saber le dua chuan tun huna hian kan sarmon thupui tur chu adu apiang ti ani dona adu apiang ti ani dona ni tikha kan soi le dua chuan sarmon kan soi tak main Pathian ma kunin kan tongtrai ange lalpa kan Pathian du tak min hmangai tu voinia hian lal Isua Krista min pe ka wangin ichunga kan lom em lom thu kan hre cha lalpa nang ma mamo tu misual te le lalpa mi chak lo te lalpa chung ho tan chon lal Isua Krista min pe ka wangin lom thu kan lo hre cha lalpa lal Isua kan ta na a hlut zia nang mana min mu fia tir le mi shia tir zela wangin lom thu kan thil bok che chuan lalpa he Nunna Thar sarmon hi nang man mal i som thina lalpa nang man nai thok thida lom thu kan thil che a tura lalpa nang mana sarmon tur min pek mangpo hian he sarmon kaltang hian mitam tak thinlunga nang man nungin hna lo thok le ang che lal Isua min pek awangin lom thu kan thil che lal Isua Krista mingin inena lom thu soi chuin kan lo thlene amen tun tum sarbona tan chuan adu apiang ti ani dona kan Bible chang in ngana tur chu thupuan bungsom ni le pani chang som paruk le som pasaria tang hian kan chiarange ke Isua hian ko shan ho pol te tan heng thu hi in ne na sia tir turin ka van tir ko karon tirani Davida bulpui le atha al si eng tak var par sukani atia Thlarau le mau chuan local ro antia asia apiangin local ro tiro se tui hala piang local ro se adu apiangin nunna tui hi athonin laro se adu apiang tan lal Isua Krista hian voinia hian nunna nei lo te tan athona lak turin lal Isua Krista hian tui adareng ani mo adu apiang in nunna tui hi athonin laro se atiani ti chuan heta thupuan bungsom ni pakhat changa tanga chang re thi kan chian le lokange tin lal thut pha athu chuan ngai te thil engkim ka siam thare atia tin ziak ro heng thu hi arin omin adiksi a atia tin kan nena alo thlengta ke alpha le omega abul le atop kani tui hala piang nena chuan nunna tui khurami athonin ka peang tui hal apiang nena chuan nunna tui khur ami man pe ngai lovin athonin ka peang ne tu apiang chuan chung chu an luanga ke an Pathian kanianga an ni chu ka fate an ni ang chang re nei lo soi war de lek kadwa amma ero chu atiani tun tuma kan thupui po adu apiang ti ania lal Isua Kristayan adu apiang tan chuan athona lak turin nunna tui ada renga tui hala piang tena mo tui hala piang chuan nunna tui khurami tui hala piang chuan nunna tui khurami athonin ka pe ang atiboka adu apiang atui hala piang tan khan nunna tui khurami athonin atiani mase adu apiang atiani voinia hian mo ama ero chu midoi te ring lo te ten om te tual that te in ngai ching te doi thiam te milem bia te do thei zong te chuan do thei zong te chan tur chu meile ka ta kang dila chuan awmang chu thi ni na chu ani atia ama ero chu ati hi voinian ka soi do chu Pathian hian mishing te min hmangai ema sual ero hi chu Pathian hian hmangai lawani Pathian hian sual a hua a mishing te min hmangaya mo voinian Pathian hian misual te min hmangaya ama ero chu sual hi hmangai lawani chuwa chom voinia hian lal Isua Krista dule mamo apiang te tan lal Isua Krista athona kan lak turin nunna tui achop sa rengani tikha kan soidua ti chuan heta
มัทายะกันเอ็นต้นตูร์อดูอเปียงตีลายขานกันเอ็นต้นตูร์มัทายะบุงกัวจางสมปริยตจังอาสมทุมฮิกันเชียรังเงจุงทูจูอันเนนาสวยไล่ตะกินง่ายเตะhow tu pakhat alo kala chibai abuka ka fanu tuna takhian athia nima sela lo kala achunga ikut ngatla alo nung le mayang atia tichuan iswa chu athawa azuita zirtir te point heta po lal iswa krista ring iswa du iswa som te achuan iswa chu athawa ati azuita zirtir te point an zui vea voinia lal iswa krista ring lal iswa krista du apiang te chuan lal iswa krista hi athau ngal thin ti ka sei du ni lal pa chu vakidam ro se tin ngai te mei che pakhat eng ang mi po lo ni la eng anga buai na le harsatna lian po lo nei la mo eng anga miswal ber po lo ni la eng anga addiction thuk bera po lo tang la heta po iswa krista ring iswa krista du tu hi afanu athi ani mo ma se lal iswa krista ringa lal iswa krista du te a chuam iswa hi athau ngal thin lal iswa krista an ti theilo anei lo reng reng lal pa chu vakinom ro se tin ngai te me che pakhat kum som le kum ni thipu ta dam lo hi anunga alo kala apuan mor adeka apuan mor chau po dekila ti damin ka mayang atiril ruwa henu hi kum som le kum ni athi apu to mo dam lo hi anunga alo kala apuan mor adeka apuan mor chau po dekila ti damin ka mayang lal iswa krista hian henui adu tak taka lal iswa krista hian atui hal tak taka mo apuan mor chau po dek ila ti hini voinya ka soidu chu lal iswa krista hi kan rin lal iswa krista hian kan tui hal lal iswa krista hi kan du mo engemoni kor le chhuan lam mang ni lo lal iswa krista thinlung tak taka kan du chuan henu bo hian adu khop mai apuan mo chau po dekila ti damin ka mayang atiril ruwa tin iswa hoya ama chu muwa ka fanu thamwang takin omro irin na hi dam puyani e atia ti chuan me che chu chu midara china chona lo dam ta tin iswa chu ho tuina chona luta pheng long tum tele mi pui beng cheng mur mur te fa mu chuan chuak ro no pang chu athilave amu hil ani jok asin atia tin an ni chuan ama chu an nui san tamaya ti lai hi lal iswa krista mo mithikai tho tu rakal ma se lal iswa krista thira dara tang chon mu hi lani a ol samasin mo mu hil kai tho hin harmia lo khatikhan lal iswa krista mu na dana tang chon mu hil va kai tho mai turang khang iswa chuan athilo amu hi lani anti kha lal iswa krista ring lo te chon lal iswa hi an lo nui so ani chu mo an nui san tamaya iswa tui hal lo iswa du lo enga ma ngai lo kan ti teng voinia hian mo lal iswa krista ti vel mai the anga ngai voinia iswa du iswa tui hal ti kan soi ni boka ti chuan ni ma sela mi pui chu an no chuan nu chuan aluta akuta achela no pang chu alo thota tin chu chan chin chu ram zong zonga chuan alo thang chuak ta tin iswa chu ta tang chuan akal zela middel panin davida fapa min khongai ro tia avin an zuya davida fapa min khongai ro hemi te yan lal iswa krisai an mamo asin mo iswa hi an du asin tihian an negative pakhat kan seilok mitam dak chu kanin som ngon pon mo du sak taka iswa krisai ati sak theche iswa ti sak theche kan ti pon mi chen khat chuan iswa hi bum te kan latumem pathian mi te bum te kan latum thrin ka sia mo ma se lal iswa krista pathian thuina soi ang chin adu apiang tan ati awangin voinia hian adu tatan ero chuan lal iswa krista hian athonin kong ahong ti siang u lalpa chu pakinom ro se tin alu chuan middel te chu an ne na an lo kala tin iswa an ne na heti hi
hei hi ti thein mi ringem atia anni chuan ane na ringe lalpa antia tin ani chuan an mit adeka inrin angin inchunga thlengro se atia ti chuan an mit chu alo warta tin I chuan an nena tu ma shet lo turin film khuro ati tlata nima sela anni chu an chuaka chumiram zong zonga chuan achan chin anti thangta atia venyen ka soidu chu lal Isua Krista du mo hetaya po mei che thiput le middelte le mei che no pang thi pa te hian lal Isua Krista an dua eng ang harsatna mei che thiput kum som le kum ni lo thiput to le mithi le middel mo buaina le harsatna lian hi lal Isua Krista hian a om lo reng Isua ti thei to lawang keima ka beidong to mishing in kan ti thei to lawang ti ang zong in voinia hen kan lo in ngai to ani mei thei ma se lal Isua chuan mithi po mu hil kai thole ang let thein ava mu a mo lal Isua Krista chuan kum som le kum ni thi lo pu to po ama du tu te a chuan apuan mor lek an de pon an dama middel te po lal Isua Krista chuan ati va sak mai ani voinia hen lal Isua Krista tang eng ma harsa om lova amma ero chu amma hi dua amma hi itui amma hian itui hala amma hi rin ve hi angaya chu I du theina turin Thlarau thiang lim pui na te di la I Tawngtai te angai ni ti voinian ka lo soi du ani lalpa chu vakinam ro se marka bung som chang som li pare ta tanga som nga pani atop nan o tin Jericho khwa an thlenga tin Isua chu Jericho watang chuan azir tir tele mi pui tam taknen a chwa lain kuddo middel timaya fapa bar timaya chu kongsira alo thua tin Nazareth Isua ni ti achiat vele Isua ani ti achiat vele Isu Davida fapa mi khongai ro tin a awa amamo tia sin lali Isua Kristai adu tia sin Isu Davida fapa mi khongai ro tin a awati Isua mamo khop mai ti chuan chang somli pariat na tin mitam takin ngoi turin an hawa nima sela ani chu Davida fapa mi khongai ro tin a aw zual sawati venyen khaini chu tun la lal Isua Krista kan mamole kan du kan in ti daniel hi chuan mo hetaya kuddo hi chu anin anglo khopin ka hria he pai chu an hau pon a aina saina aw zual ni chu mo venia chuan kan in som pon kan in ti hleithei to lo nima sela venyen ka soidu chu he pa hi kan en ton angai mo venyen mi then kha chuan rong bo tu te po bum te kan tum de usokin ka khia ma se du le mammo le aw na te a chuan lal Isua tanian eng ma buaina le harsatna lian hi a om mia lo lalpa chu pakinam ro se mithi po mu hilang lekina mu kan ti kha kum som le kum ni thilo pu to po apuan mor lek an de pon an dam middel po an dam ngan mo amai chu voine ka lo soi du chu Isua kan mamo na le kan du na thinlung hi adik le a engen yang a that apoi mo in ka sia heta ya po he kuddo po hi mo lal Isua ni ti asia a awani Isu Davida fapa mi khongai ro atia ma se mi then khatinan lo hawa ma se he kuddo hi a aw zual so ani chu khap thei ani lo lalpa chu pakinam ro se tin mitam takin ngoi turin hawa ti an hawa nima selani chu Davida fapa mi khongai ro tin aw zual sewa tin Isua chu ading ati Isua ading tok mai du le mamo tak te a chuan bum tum te ani lo du le mamo tak tui hal te a chuan Isua hi ading lo thei lo alo kal chan ani a thon le ngalin mo ama chu han ko te uatia tin middel chu an kawa ane na chuan thamwang takin omla thoro akwa che antia tin ani chuan apuan apaya azuang thawati awahan phur em Isua hi awahan mamo em bumatum lo reng Isua hi awahan du em mo hallelujah amen in kha dai tum lo reng Isua hi awahan mamo em Isua hi awahan du em mo azuang thawa Isua ne na chuan akalati hallelujah azuang thawa
Isua ni na chuan akal ta chuan mo lal Isua Krista in adu apiang te ne na Isua tan chen sa omani Isuan akawani ti shet khasan aphur khmai mo vanyan ka soi du chu lal Isuan min kawani ti kanin shil rual hian kan mamo em kan du em Isoi kan mamo em Isoi kan du em ti hi kan in check angain ka sia lalpa chu fakinom no se tin Isuan ama chu lo bia ichunga engtia ka ti nge I du atia adu duin ati the adu duin a thang the ni ti hi lal Isua Krista tong kamatang hian a sia tin ka sia tin midde chuan ne na raboni mu thei ka du atia tin Isuan ne na kal toro irin na hi dampui ani atia ki chuan a mu thei ta nga la kal konga chuan Isua azui ta a lalpa chu fakinom no se voinia hen kalau soi du chu lal Isua Krista hi adule amamo apiang te tan athonin lal Isua hian eng buaina le harsatna po lo nei ro Isua tan buaina le harsatna chinfel theilo a om lova adule apia adule amamo apiang te tan lal Isua Krista ne na hian athonin nun in thak theng na oma athonin nun tui hal re na oma athonin ti dam na oma athonin mithi thole na a omani adu apiang te tan ti kha voini hen toy te in kalo soi ani pathian na thu kan soi te kan zatan mal min som sakro se amen